Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuh wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Raditu billahi wa rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ikhwanil muslimin, azzakumullah. Kita akan teruskan siri pengajian kita Tazkiyatun Nafsi, siri Qalbun Salim. Dan pada siri lepas yakni zuhud, yang secara umumnya zuhud bukannya mengharamkan yang baik, bukan mengharamkan benda yang halal. Zuhud bukan bermakna mensia-siakan dunia dan isinya. Zuhud bukan merujuk kepada orang yang yalbisul marqa' minat thiyab, bukan orang yang berpakaian lusuh, compang-camping. Juga bukan merujuk pada orang yang hanya duduk bertawakal sambil menunggu sedekah. Ini kerana al-amalul halal wal kasbul halal wa nafaqatul halal ibadatun yataqarrabu biha al-abdu ila khaliqihi. Kerana amalan yang halal, usaha yang halal, pendapatan yang halal, menginfakkan yang halal merupakan ibadah yang dengannya seseorang hamba dapat menghampirkan dirinya kepada penciptanya. Dan belum bahawa manusia yang paling zuhud sekali di dunia adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sungguh pun begitu, dalam kehidupan sehari-hari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memberikan contoh yang terbaik bagaimana semestinya umat Islam khasnya memandang hidup dan menjalani kehidupan ini. Nabi Sulaiman walaupun diberi kekayaan yang luar biasa banyaknya, dari segi kualiti dan dari segi kuantiti tidak terkalahkan apa yang Allah berikan kepada Nabiullah Sulaiman. Tetapi baginda Nabi Sulaiman seorang yang sangat-sangat zuhud.
Sebab itulah Sufyan Ats-Tsauri telah berkata, az-zuhdu fid dunya qasrul amal, laisa bi aqlil ghalis wala bi labsil aba. Di dalam Ar-Risalah Al-Qushairiyah, Sufyan Ats-Tsauri berkata, zuhud di dunia ialah qasrul amal. Qasrul amal, pendek ataupun kurang angan-angan, bukan cita-cita, angan-angan. Bukannya orang yang makan makanan-makanan yang sudah tidak elok, dan juga bukan merujuk pada orang yang berpakaian lusuh. Ayat yang telah kita pelajari pada siri lepas bahwa orang zuhud, yakni orang yang sama sahaja hatinya ketika ia diberikan nikmat oleh Allah atau mendapatkan apa yang dia inginkan, hatinya tidaklah bergembira. Dan ketika ia kehilangan sesuatu yang asalnya dimilikinya, dia pun tidak bersedih. Kenapa begitu? Karena orang yang zuhud ketika mendapatkan sesuatu daripada Allah, doa dimakbulkan, usaha dijayakan, tidak bergembira dengan apa yang didapati. Sebaliknya ia lebih menumpukan melihat bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala sedang memberinya peluang untuk bersyukur. Seseorang yang arif bila diberi peluang untuk bersyukur, hatinya pasti bercampur antara takut, cemas, mengharap, suka. Suka karena dengan peluang ini memungkinkan ia meningkat makamnya. Takut karena jangan-jangan peluang keemasan ini terlepas begitu sahaja. Dan kalaupun ia bergembira, bukan gembira dengan apa yang Allah berikan berupa kemakbulan doanya, tapi ia bergembira karena bifadlillah, kurnia Allah. Jadi gembira bukan kerana yang diinginkan diperolehi, tapi bergembira kerana diberi peluang untuk bersyukur. Dan dia tidak sedih ketika hilang daripadanya sesuatu yang dimilikinya. Bagaimana ia sedih? Karena ketika kehilangan sesuatu, ia juga dapat melihat, sedar dan yakin Allah sedang memberi peluang untuk bersabar. Nilai peluang yang membolehkan orang bersabar, subhanallah, nilainya jauh lebih besar, lebih berharga daripada sesuatu yang hilang daripada dirinya. Sesuatu yang hilang daripada dirinya, mungkin esok lusa Allah akan ganti. Kehilangan harta benda hari ini, esok lusa ada gantinya. Rugi berniaga tahun ini, tahun depan akan diganti dengan keuntungan.
hilang kesihatan bulan ini, tak perlu risau, bulan depan Allah akan ganti kesihatan dengan sakit menjadi sehat. Bahkan jika mungkin seorang ditinggal mati oleh anaknya, kehilangan anaknya, ya dia tidak terlalu sedih karena bulan depan atau mungkin tahun depan Allah akan ganti dengan kelahiran cucu. Atau mungkin kalau belum sempat mendapatkan ganti cucu, dia sendiri akan menyusul orang yang telah mendahuluinya. Berlatihlah untuk, belajarlah untuk melihat peluang ini. Diberi rahmat, nikmat, belajar untuk melihat yang Allah sedang memberi peluang kepada aku untuk syukur. Untung banyak, melihat, oh Allah rupanya sedang memberi peluang pada aku untuk syukur. Rugi banyak, dia melihat, oh rupanya Allah sedang memberi peluang padaku untuk bersabar. Hidup menjadi tenang dan stabil. Saya katakanlah oleh sekali, nilai peluang kesabaran yang Allah anugerahkan kepada hamba kekasihnya jauh lebih tinggi, lebih mahal, lebih berharga daripada sesuatu nikmat yang Allah ambil daripada kita. Sebab apa yang Allah ambil, sekali ada gantinya. Tapi bila sekali peluang kesabaran terlepas, kerugian kita tidak terkira. Ini yang difahami oleh Imam Ali. Ketika Imam Ali, seperti mana yang saya katakan pada siri yang lepas, menyimpulkan zuhud, yakni dalam surah Al-Hadid ayat ke-23 yang kita dah pelajari minggu lepas tu. Nampaknya sangat sederhana ayat ini, tapi bila kita fahami benar-benar, sehingga ayat ini zaman sekarang bukan ayat hukum ya, ayat ini benar-benar ayat ihsan, ayat ini ayat akhlak. Terserahlah jamaah nak melihat apa, ayat ihsan boleh, ayat akhlak boleh, ayat yang berkaitan dengan penyucian jiwa boleh, ayat berkaitan tasawuf silakan. 5723 kan gitu. Ketika Allah menyatakan daripada ayat yang ke-22 bahwasanya tiada satu musibah pun yang besar atau yang kecil yang berlaku di muka bumi atau yang berlaku menimpa diri kamu, kata Allah, melainkan semuanya itu telah dicatat, telah terrekodkan sebelum ia berlaku. Dan itu sangat mudah bagi Allah. Selepas Allah cerita tentang hakikat musibah yang menimpa kamu, apa tujuannya Allah bagi tahu ini? Likaila taksau. Lam tu namanya lam taklil. Supaya Allah beritahu ini, hakikat musibah ini supaya kamu tahu, supaya kamu tidak putus asa, tidak sedih, tidak kecewa terhadap apa yang terluput daripada kamu, yang hilang daripada kamu. Kerugian saya katakan tadi, sakit, atau apa saja bencana, supaya kamu tidak sedih. Demikian juga bila Allah bagi kamu keuntungan, mengabulkan doa kamu, kejayaan sana sini, wala tafrahu bima atakum, dan supaya kamu pun tidak bergembira dengan apa yang susah ya, hendak mengamalkan ayat ini. Bukankah fitrah manusia bila mendapatkan sesuatu melompat-lompat ke atas, melompat-lompat ke atas, dan bila kehilangan sesuatu melompat-lompat ke bawah?
Ya memang itu nafsu manusia. Itu ingat, itu bukan fitrah, kesucian, itu nafsu. Lalu zuhud itu di mana? Zuhud orang yang melihat keadaan ini, bukan melihat apa yang diberikan, bukan melihat apa yang ditarik, tapi melihat peluang. Jadi masa mendapatkan nikmat bersyukur kerana diberi peluang. Masa kehilangan nikmat pun bersyukur karena diberi peluang untuk bersabar. Subhanallah, itu kata Imam Ali. Samping ada pengertian-pengertian lain yang telah kita pelajari pada minggu lepas. Ini adalah difahami kerana inilah, istilah inilah, ajaran inilah yang membolehkan umat silam mencapai kejayaan yang gilang gemilang dunia dan akhirat. Kalau sebelumnya kita cerita tentang qanaah, yang satu di antara makna qanaah yakni ada 3 yang di antara yang telah kita berikan, yang jangan lupa satu yang pengertiannya, mencari, memiliki dan memberi. Bermakna orang qanaah, orang yang punya keinginan untuk memiliki. Sebab hanya mereka yang punya keinginan untuk memiliki saja yang sanggup mencari. Orang yang tak punya keinginan susah nak hidup. Jangan fikir kita dipanggil zuhud kalau kita tidak ada keinginan apa-apa kepada sesuatu yang belum kita miliki. Zuhud dengan qanaah memang ada persamaan ya mas sekalian. Miliki dahulu sebanyak-banyaknya apa yang Allah turunkan. Jangan diharamkan apa yang Allah halalkan. Setelah menjadi milik kita, karena kita berusaha bersungguh-sungguh mendapatkannya, sekarang di tangan kita. Allah kata, ni aku amanahkan pada kamu, milik kita. Kita pun berfikir seperti mana satan tempoh hari, ya Allah, kenapa banyak sangat yang kau berikan? Hambamu hanya perlu 10, kenapa engkau bagi 16? Tiba-tiba kita menjadi celik melihat yang 6 itu rupa-rupanya bukan yang kita perlukan. Kita tidak memerlukannya. Karena kita tak memerlukannya, dengan penuh insaf maka kita berikan. Sebab kita hanya perlu 10, kenapa Allah bagi 16? Setelah kita berikan, yang 10 kita gunakan, habis lagi. Cari lagi, cari-cari hingga memiliki lagi. Setelah memiliki lagi, ya Allah, sebenarnya hambamu ini hanya perlu 5 untuk kali ini, hanya perlukan 5 saja. Ini 5. Sebab orang yang zuhud, orang yang qanaah, keinginannya makin kurang ketika apa yang Allah berikan bertambah. Tapi kalau yang Allah berikan bertambah dan keinginannya pun bertambah, sampai bila-bila qanaah tak ada, zuhud pun tak ada. Yang ada hanya qa dan zu. Tak sempat qanaah, hanya qa. Dan tak sempat zuhud, hanya zu. Z-O-O. Dan itulah dahulu pada zaman Rasul, kemiskinan sekelip mata dapat dibenteras, dapat dibasmi, dapat diatasi. Macam mana tak mudah diatasi kemiskinan? Setiap orang punya semangat kerja luar biasa, keinginan untuk memiliki luar biasa. Selepas memilikinya pula, keinginannya kepada apa yang dimiliki menjadi kurang pula. Sehingga orang sentiasa punya kelebihan. Dan setiap yang lebih ini menurut sunatullah rupanya tak boleh disimpan, kena diberikan. Apa yang lebih bila disimpan bahaya, madarat. Kita perlu kolesterol dalam tubuh. Tak ada kolesterol susah ya mas sekalian. Tapi bila ada kelebihan cepat dikeluarkan ya. Jangan disimpan, tak baik. Kita perlu lemak dalam tubuh badan. Tak ada lemak susah. Tapi bila rasa-rasa dah terlebih, jangan disimpan. Buang.
Apa saja yang lebih, bila simpan tak elok. Quran yang cerita apa? Ketika Nabi ditanya oleh sahabat, "Ya Rasul, apa yang patut kita infakkan?" Yas'alunaka madza yunfikun. Mereka bertanya, apa yang mesti difakkan ya Rasul? Allah berfirman, "Kul," katakanlah, "al-afwa." Apa yang kamu berikan, yakni al-afwa. Al-afwa itu maknanya apa yang lebih daripada keperluan. Apa yang terlebih. Ini bermakna sesuatu yang lebih menurut sunatullah, rupanya tak boleh disimpan. Diberikan. Bagaimana supaya kita sentiasa merasa punya kelebihan? Islam mengajar kita, kurangi keinginan kamu. Orang yang berjaya mengurangi keinginannya, pasti punya kelebihan. Tapi orang yang menambah keinginan, Nabi kata, jangankan punya satu lumbung emas. Walaupun dah punya satu lumbung emas, dia akan cari lumbung yang kedua. Dah ada 2 lumbung, 3. Ya kenapa? Kerana keinginannya bertambah. Jadi zuhud, orang yang paling zuhud, kalau itu orang yang paling banyak hartanya, paling banyak kekayaannya, paling banyak nikmat yang Allah berikan padanya, dan pada masa itu keinginan menjadi kurang. Subhanallah. Ini yang membolehkan orang dulu percaya. Dikenalkan oleh Rasul daripada zaman kanak-kanak lagi. Zaman kanak-kanak lagi. Jadi jangan dibayangkan bila sebut zuhud, maknanya orang yang itu tadilah. Allahu Akbar. Tidak lengkap rasanya sebelum saya tambahkan pesanan daripada ulama terkenal, murid kepada ulama terkenal, Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, seorang murid yang terkenal daripada ulama terkenal Imam Ibn Taymiyah. Saya ringkaskan pesanan daripada Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah, Beliau memberitahu kepada kita akan jenis-jenis zuhud. Dan kita tidak tahu yang mana satu daripada jenis-jenis zuhud ini yang telah, yang sedang, yang akan kita laksanakan. Jangan sampai tidak ada sama sekali. Jenis zuhud yang pertama, yakni zuhdun fil harami wa huwa fardu ain. Kata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, jenis zuhud yang pertama ialah zuhud daripada perkara-perkara yang diharamkan, dan ini hukumnya fardu ain. Zuhud daripada perkara yang diharamkan, hukumnya fardu ain. Kalau benda itu haram, ya ditinggalkan. Dan benda haram, tak nak kan, tak nak. Apa saja yang haram, ima berkaitan dengan perolehan kekayaan, ima berkaitan dengan ucapan, ima berkaitan dengan apa sajalah, ikhtiar untuk mendapatkan sesuatu. Mungkin ingin berjaya dalam perniagaan, mungkin ingin berjaya dalam karier politik, mungkin ingin berjaya dalam apa sajalah. Apa sahaja yang diharamkan oleh Allah, ditinggalkan. Zuhud kepada yang haram, hukumnya fardu ain. Dan ini tidak mengenallah siapa yang baru masuk Islam ke, yang dah lama ke, orang dahulu ke, orang sekarang ke. Dan kata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, ini zuhud yang paling minimum. Paling minimum. Bila zuhud pada yang haram tidak ada, ya jangankan zuhud yang lebih-lebih lagi. Sangat banyak kalau begitu.
kita belum berjaya melaksanakannya dengan jayanya dalam arti kata yang sebenar. Yang kedua, zuhdun fi syubuhat, yakni zuhud terhadap perkara-perkara yang syubhat. Ini lebih susah. Tapi bagi mereka yang dah mengenal mana haram, mana halal, senanglah mengenal yang syubhat. Saya tidak menceritakan satu persatu apa itu haram, apa syubhat sunnah, sebab ini bukan ceritanya, itu cerita fiqh. Ini cerita ihsan, hanya bukan kebagiannya. Yang syubhat, lihat dari sudut ini boleh, lihat dari sudut itu macam tak boleh, ya syubhat lah. Syubhat, zuhud daripada syubhat, meninggalkan perkara-perkara yang syubhat, bihasbi maratibis syubhat, dengan segala tingkatannya. Jika tingkatan syubhat itu kuat, maka wajib orang itu zuhud daripadanya, mesti meninggalkannya. Tapi jika tingkatan syubhatnya ringan, kurang, maka sunat dia meninggalkannya. Kata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Makin susah, makin susah. Tingkatan ketiga, zuhdun fil fudul. Zuhdun fil fudul maknanya zuhud terhadap yang lebih. Yang lebih ini bukan yang haram, bukan yang syubhat, ya, benda yang halal. Benda yang halal. Benda itu sebenarnya halal, boleh kita ambil. Benda itu halal, sebenarnya boleh kita buat. Benda itu halal, sebenarnya boleh kita lakukan. Tapi karena Nabi pernah berpesan, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Sebagian daripada tanda keindahan, kecantikan Islam seseorang itu ialah tarkuhu ma la ya'nihi, meninggalkan apa yang dia tidak perlukan. Ini susah nih kita ni. Susah ni. Benda tu harus, tapi karena hakikatnya taklah perlu sangat. Sebab ada pun macam tak banyak manfaatnya, tidak ada pun tak. Kalau kita boleh ni, zuhud kita dah naik ketiga. Ni paling susah, tetapi tidaklah fardu ain hukumnya. Contoh kan, ini contoh kecil. Seseorang tu hakikatnya, kita ni zaman sekarang hakikatnya, kalau mengantuk lah dan kemudian nak tidur, apa yang kita perlukan ya untuk membolehkan kita dah mengantuk nak tidur? Apa yang begitu? Bantal lagi, tilam. Kita pasti perlu banyak benda kalau kita nak tidur sebelum mengantuk. Percayalah, orang yang nak tidur sebelum mengantuk pasti perlu banyak benda. Perlu tilam, perlu bantal, perlu buka aircon, perlu selimut, perlu lampu yang malap-malap, perlu bilik yang besar, perlu yang... Maklum belum mengantuk. Tapi bagi orang yang dah mengantuk, semua itu tak perlu tu. Kebanyakan sekolah-sekolah pondok, kebanyakan, tidak semua, di Indonesia setakat yang saya tahu, kebanyakan, tak semua sebab saya pun tak pernah pergi semuanya. Budak-budak yang di asrama ini, walaupun pihak sekolah tidaklah memberi apa-apa arahan apa yang patut ada di bilik tidur mereka, tapi kebanyakan bilik tidur mereka yakni tak ada bantal dan tak ada selimut. Budak-budak tersebut bukan tidak mampu, mak bapaknya mampu belikan. Dan kalau kita tanya,
Ini pernah dulu masa saya menuntut tanya gitu, karena kita pernah mengalami sendiri walaupun tidak lama di pondok. Rupanya ada satu budaya di pondok agama ini, yakni diajarkan jangan tidur sebelum mengantuk. Lalu untuk apa? Macam-macam pekerjaan, kena menghafal pelajaran lah, untuk buat homework esok lah, untuk kemana, banyak. Namanya pelajar, antar ke pondok, tugas dia satu je, belajar. Tak semestinya kita membaca pelajaran yang diajarkan, mungkin suruh menambah wawasan. Jadi kemana bawa buku. Bila dah mengantuk, di mana dia tidur situ. Dia masa itu tak akan cari bantal. Jadi kebanyakan bila tidur tak berbantal, sebab kalau kita tanya kenapa tidak ada bantal, kami tak akan tidur sebelum mengantuk. Dan bila mengantuk tak perlu cari bantal, hanya perlu letak dan tahu-tahu pagi aja. Kita perlu bantal, perlu ini, perlu itu, perlu ini. Kan kita belum mengantuk dah tidur. Yang dimaksudkan Ibnul Qayyim, ini susah kalau kita itu nak mengamalkan zuhud yang ke peringkat ketiga ini susah. Sebab meninggalkan yang lebih. Walaupun yang lebih itu hanya harus boleh sediakan bantal, boleh sediakan selimut, boleh. Tapi kita boleh meninggalkannya. Syaratnya jangan tidur sebelum mengantuk. Tengok kalau orang mengantuk, kadang tak payah di katil pun, sampai berdiri pun boleh tidur. Makan demikian juga. Jangan makan sebelum lapar. Nanti kan tak macam-macam kan. Tapi kalau penuh kita masih ini, tak ada garpu pun mengamuk. Tak boleh makan, saya tak ada garpu tak boleh makan. Jap. Makan aja lah. Tak boleh, saya tak boleh makan. Ini tisu belum ada, saya tak boleh makan. Dah madam makan nasi dah, semua makan aja lah. Saya tak boleh mula selagi ini air tak. Makan aja lah, tak boleh, saya tak boleh makan. Sebelum air minuman tu berpayung, saya tak boleh makan. Ada orang nak makan pun tunggu minuman kena ada payung dahulu. Ada kan minuman yang ada payung? Ya mungkin kalau di payung tu minuman lebih sedap kot. Kalau tak ada payung, payungnya kecil. Fudul. Okey, itu halal, kita punya halal. Hakikatnya mungkin tidak salah. Duduk ajalah. Yalah duduk, no, tapi saya tak boleh duduk kalau kerusi ini tak ada kelambu. Namanya. Akhirnya boleh. Dahulu ada seorang menteri besar, gubernur lah, menteri besar. Dia selalu mengeluh kepada guru agama dia. Dia kata, tuan guru, kami ni sekeluarga walaupun Allah bagi rezeki macam-macam, dan orang sediakan makanan pagi, petang, siang, malam, tapi kami tak pernah merasa puas makan. Tak pernah puas walaupun. Ini kata menteri besar, kata gubernur lah di satu daerah. Jadi kata guru agama dia, tak apalah, bapa ingin merasa puas makan. Iya. Kalau bapa ingin, tapi kena ikut saya. Iya, apapun yang guru saya akan jalani, asal saya merasa puas makan. Betul? Ya. Buat kami disuruh buat apa pun mau? Ya. Suatu hari aja, mari kalau begitu besok kita pergi makanan restoran yang paling sedap. Pasti nanti bapak gubernur suka. Dia pun mana agak-agak ni, selama ni jadi menteri besar, jadi gubernur, tak mana ada restoran yang tak pernah ni, yang jalan dia jalan masuk kampung. Okey, sekarang park kereta di tepi jalan. Restoran ni jauh kat dalam, jalan kaki meredah sawah bendang, tengok orang mencangkul di sawah peluh penat dengan bijak lumpur. Ya, jalan di atas lumpur kan penat. Jalan penuh. Masih jauh ke tuan guru? Ada lagi depan lagi. Masa penat, tapi penatlah, dah lapar sangat, haus sangat, penat. Sekali rasa dah lapar sangat, dah tak larat. Tak apa, kalau itu kita berhenti dulu. Kita dah sampai ke restoran dah. Duduk di sempadi berbatas di sawah kan ada sepadan ya, tempat tepi itu kan. Dengan kaki yang kotor, dengan lumpur, dengan pecikan air lumpur itu. Sekarang bukalah makanan nasi yang dibawa oleh tok gurunya. Dibungkus dengan nasi itu, lauknya sangat sederhana dengan bihun. Sekarang sila makan.
Cihun kan. Habis tak ada apa namanya basuh, itu air sawah tu ada. Ditanya, lahap, bukan mainan. Macam mana Tuan Gapenuh? Sedap. Hari inilah saya makan paling sedap. Apa sebabnya? Ya jamaah sudah tahu, ya sudah tahu. Iya, begitulah nikmat Allah. Dan itulah dahulu sahabat-sahabat mengamalkannya. Tidak mudah jamaah, dan pahalanya sangat besar. Dengan begitu akhirnya tengok, belanja hidup seseorang, kan, cost of living dia menjadi sedikit, kan. Bila menjadi sedikit, akhirnya kelebihan yang dimiliki banyak. Kalau tidak begitu, nanti tak ada punya kelebihan. Rezeki Allah dianggap kurang saja. Setelah dia begitu, tiba-tiba saya jadi punya lebih. Yalah, peruntukan yang sepatutnya untuk belajar makan di sana-sana dah tak digunakan sebab yang dah dapat kenikmatan. Sepatutnya untuk menghias tadi, bilik tidur tadi kan, yang ini tebal-tebal, yang ini dirapat-rapatkan. Bila rapat digelap-gelapkan bilik tidur. Setelah gelap pula bingung pasang lampu. Lalu karena gelap tak ada ruang masuk, udara tak ada masuk, panas pula buka aircon pula sejuk, kali sejuk tarik selimut. Ya memang begitulah. Itu nafsu itu sebetulnya. So itu ingat, kalau kena itu kena ada limit. Saya tak boleh manjakan sangat ni nafsu, nanti susah nanti. Nanti ada jamaah sekalian, Umar pernah mengalami, kalau kita tengok Umar, mungkin Umar marah kepada kita. Akhirnya kita tak boleh bangun karena itu tadi, kan, panas kita pasang aircon, sekali sejuk tarik selimut, kita gelap-gelapkan, sekali gelap bingung pasang lampu. Jadi kan susah kan. Cicak yang di dinding itu pun tengok. Aku heranlah manusia. Aku sungguh heran. Macam mana boleh begitu? Ya memang tidak mudah, tapi bolehlah kita mengurangi untuk tidak terlalu bergantung kepada apa dipanggil fudul. Fudul itu sesuatu yang lebih, walaupun ia harus, yang bila kita fikir betul-betul, sebab kita tidak memerlukannya. Kita tidak boleh buat dalam agama Islam, kalau kita bicara ihsan, bicara akhlak, kita tidak boleh buat karena kita mampu, kita boleh. Tak boleh. Ingat, ini bukan cerita fiqah. Kalau jamaah tanya pertanyaan hukum, boleh ke tak boleh, itu pertanyaan hukum, itu pertanyaan fiqah. Jawapannya boleh. Saya tidak sedang mengajar fiqah, saya mengajar ihsan. Kita sedang belajar akhlak, kita sedang belajar tazkiyatun nafsi. Kalau bab fiqh simple, sederhana. Pertanyaan satu, boleh ke tak boleh? Halal, haram, harus, itu aja. Boleh. Tak dosa. Dilarang. Lain, memang lain tajuknya. Itu kepada hati. Zuhdun fil fudul. Jadi kalau nak tahu restoran yang paling sedap, saya boleh tunjukkan. Bukan di Kuala Lumpur. Dulu jalan, kalau perlu meredah dulu sungai Pong, dulu penat. Carilah pola penat dah, mata duduk dah macam nak putus tekak pasal tak ada air. Bagi itu air sejuk pun rasanya luar biasa. Ya begitulah Allah bagi rezeki. Nikmatnya bukan pada makanan, nikmatnya dalam diri kita. Kemudian zuhdu finnas, yang keempat kata Ibnu Qayyim, zuhud terhadap manusia. Apa itu zuhud kepada manusia? Jamaah sekalian, ini benar-benar membuat masyarakat jadi makmur, keluarga jadi makmur, negara jadi makmur, kalau zuhud finnas ini dilaksanakan. Sebab zuhud finnas dalam arti pengertian yang mudah lah, kita berusaha untuk menjadi orang yang kurang memerlukan pertolongan orang lain, tetapi lebih diperlukan oleh orang lain.
Saya ulangi sekali. Zuhud finnas ini dalam hidup kita berusaha untuk menjadi orang, untuk menjadi manusia yang kurang memerlukan orang lain, tetapi lebih diperlukan oleh orang lain. Kan hebat ya. Macam mana nak memerlukan orang? Ya, sebab dia tidak memerlukan. Awak perlukan awak tidak? Saya dah boleh buat sendiri. Saya dah boleh sendiri. Saya perlukan, saya membantu. Oh, saya tidak. Sebab apa yang awak bantukan itu saya tidak memerlukannya. Keperluannya pada orang lain sedikit, ketergantungannya kepada orang lain sedikit. Pada masa yang sama, ramai orang yang memerlukan orang ini. Dari lebih kepada, bayangkan kalau jadi seperti itu, masyarakat pasti makmur. Dan itulah yang diusahakan oleh sahabat-sahabat dahulu. Zuhud finnas ini selari dengan sabda Rasul, yakni khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia itu ialah yang paling banyak memberi manfaat pada orang lain. Bukan orang yang lebih sedikit perlu itu. Semua memerlukan orang. Nah, ini perlu bantuan, perlu bantuan. Oh, tidak baik. Dia lebih banyak memberi daripada menerima. Bukan dia tak nak menerima, karena dia memang tidak memerlukan pemberian itu. Kalau dia menerima pemberian itu pun akhirnya untuk diberikan semula. Jangan lupa, fitrah alam semesta ciptaan Allah Subhanahu wa taala ini ialah memberi, bukan menerima. Fitrah alam ciptaan Allah ialah memberi, bukan menerima. Fitrahnya. Perhatikan tumbuh-tumbuhan yang ada di sekeliling kita, buah-buahan yang ada di sekeliling kita. Sekarang musim rambutan, tengok, perhatikan rambutan. Yang Allah suruh kita memperhatikan rambutan. Ayat mana ya Al-Quran yang suruh kita, Allah suruh perhatikan rambutan? Surah apa, ayat berapa yang kita disuruh oleh Allah untuk memperhatikan rambutan? Ada ke? Ada tak dalam ayat Quran yang si Allah suruh kita memperhatikan rambutan? Takkan ya ayyuhalladzina amanu nduru ila rambutan. Benar. Ya, tak adalah ayat begitu, tak adalah. Tapi kan ada Allah SWT berfirman, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Akhir surah Ali Imran itulah. Siapa itu ulul albab? Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawat. Sentiasa memperhatikan, memikirkan, merenung semua yang dicipta oleh Allah, mulai pada langit hingga rambutan. Rambutan adalah situ. Setelah diperhatikan dia kata, Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhana. Itu disuruh pikir rambutan lah. Tengok rambutan. Coba Allah suruh kita fikir. Ini zuhud minas tadi. Saya tadi menyatakan begini ya. Fitrah ciptaan Allah, ya, langit dan isinya ini. Fitrah kejadiannya yakni memberi, bukan menerima. Kalau ia menerima pun akhirnya untuk diberikan semula. Pokok rambutan ni kalau kita boleh dialog dengannya lah. Lalu kita tanya, rem. Nak panggil dia macam mana? Rem ke tan? Rem rem. Rembu. Kalaulah awak ini berbuah, nak berbuah ni. Sebab nak berbuah ni susah jemaah sekalian. Akar dia kena cari makanan dia, kena masuk, menyerap dalam akar dia, masuk dalam batang tubuh dia, kemudian proses masuk daun dia. Kemudian perlu prosesnya sangat susah. Air dia daripada tanah masuk ke atas tu, subhanallah, dia kena membebaskan dirinya pada kesan graviti bumi. Luar biasa susahnya tu. Akhirnya keluarlah buah rambutan. Kalau kita tanya rambutan, rem, agak-agaklah kamu ni perlu berapa buah sebetulnya untuk memastikan zuriat kamu tidak pupus?
Tanya rambutan. Pokok rambutan untuk memastikan dia tak pupus dari alam semesta. Akhirnya perlu berapa buah setiap kali berbuah? 5 cukup? Maksud saya nanti bila mak rambutan ni dah mati, anaknya ganti begitulah. Adalah. Perlu berapa buahnya? 1, 2 cukup 10 tu banyak kan. Nanti maknya mati, anaknya 10 lagi. Nak pastikan pokok rambutan tidak pupus. Mungkin perlu 2 buah ada cukup lah. Sebelum itu buat nanti kemudian tumbuh jadi. Yang ni tua mati. Tengok hanya perlu beberapa buah. Tapi kita tanya, tapi kenapa engkau rambutan sanggup berbuah begitu banyak hingga tangan kamu patah? Kan ada kan sampai patah tangkai dia. Coba tanya dia. Nanti kan jawabannya, yalah ini bukan untuk aku lah. Aku susah payah kerja ni untuk kamu wahai manusia. Untuk kita. Tanyalah kepada semua ciptaan Tuhan. Tanya kepada matahari kalau perlu. Kenapa dia sanggup membakar dirinya? Sudah berbilion tahun. Terus menerus sanggup membakar dirinya. Kan nanti pertanyaan matahari, perlukah kamu buat begitu matahari? Untuk kamu. Semuanya sifatnya memberi. Lebah, nahlun dalam bahasa Arab. Ada salah seorang jamaah pakar lebah. Jadi saya mendapat pengesahan dari beliau. Jadi saya berani menyatakan Doktor Lebah dipanggil. Belajar di UM, sekarang dah habis. Susah payah lebah nak buat madu. Susah payah cari nektar dia, diprosesnya, dijaganya, disimpannya. Tak boleh ada pencemaran. Akhirnya menjadi madu yang sangat bermutu tinggi. Lebih-lebih lagi lebah yang ada di gunung. Luar biasa susahnya proses nak membuat madu. Tapi tahukah setelah lebah dapat menghasilkan madu yang banyak, lebah sebenarnya hanya perlukan antara 4 hingga 5% daripada madunya untuk keperluan dirinya, untuk kepentingan dirinya. 96% kalau kita tanya lebah, untuk siapa itu yang 96? Untuk kamu lah. Untuk manusia diberikan. Kambing, ayam lagi tengok, yang kita letakkan dalam kurungan, yang kurungan dia ngam-ngam. Nak tulis kanan, tulis kiri pun tak boleh. Hanya menghadap depan, depannya kita bagi makan gitu. Makan aja. Supaya cepat gemuk lagi tanya, kenapa yang menikah sanggup makan, tak exercise badan sampai mana? Yalah, untuk kamu lah nanti dah 3 minggu kau potong ni. Sanggup bertelur. Semuanya sifatnya memberi. Tak ada yang meminta, tak ada. Kalau meminta pun, menerima pun, akhirnya diberikan juga. Kata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, ini zuhud yang lebih tinggi lagi. Zuhdu finnas. Zuhud yang untuk berusaha untuk jadi manusia yang kurang memerlukan orang. Karena keperluannya sedikit, jadi kurang bantuan orang, kurang memerlukan orang lain. Bukan orang yang sombong. Pada masanya berusaha menjadi orang yang diperlukan ramai orang. Oh, ini makin meningkat, makin meningkat, makin meningkat, makin meningkat. Apa saja, perhatikan alam sekitar kita. Allah yang menyuruhnya. Yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh, termasuklah durian, termasuklah petai, termasuklah semua itu. Tapi tak ada disebut petai, tak ada dalam Quran. Petai itu tak ada lah. Hanya disebut wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Cermati ayat itu hingga peringkat kita dapat melihat rupa-rupanya semuanya ada tujuan kenapa ia diciptakan. Yang kelima, kata Ibnu Qayyim, zuhdu fin nafsi. Zuhdu fin nafsi. Zuhud terhadap nafsu, terhadap diri sendiri, keinginan nafsu. Bihaisu tahawwana alaihi nafsu fillah. Bagaimana maksud zuhud terhadap nafsu? Yakni melemahkan, menundukkan nafsu terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini tidak mudah. Nafsu tunduk kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Walaupun akal fikirannya belum menerima, akal pun belum menerima, apatah lagi nafsu ya. Contoh zuhud ini jamaah sekalian yang dicontohkan oleh Nabiullah Ibrahim. Tetapi tidaklah lahir dari Nabiullah Ibrahim dah dapat zuhud seperti ini. Ia melalui proses yang panjang, perjalanan yang panjang. Daripada umur muda hingga ketua hingga akhir hayatnya. Sampai satu peringkat Ibrahim disuruh meninggalkan istri dan anaknya di tempat yang jauh daripada tempat tinggalnya, tempat yang sebenarnya tidak layak untuk dihuni. Kemudian asas tidak ada, air tidak ada, makanan tak ada, manusia tak ada, siang terlalu panas, malam terlalu sejuk, yang ada hanya binatang-binatang buas. Kalau tanya pada akal yang waras, perbuatan Ibrahim ini benar-benar tidak boleh diterima oleh akal yang waras. Kalau tanya pada hawa nafsu karena ingin mencari kepuasan, ya hanya orang yang tak waras saja yang buat begitu untuk mencari kepuasan. Ada orang suami ingin mencari kepuasan, meninggalkan istri di tengah hutan belantara yang kanan kiri masih banyak gajah dan rimau. Puas aku tinggalkan. Puas. Itu kan hanya orang yang tak waras kan. Akal tak boleh terima, nafsu pun tak boleh terima. Tapi tahukah Ibrahim telah menundukkan akal dan nafsunya kepada perintah Allah. Ibrahim tak tanya akalnya, Ibrahim tidak tanya nafsunya, Allah yang suruh. Walah. Dan yang terakhir, Ibrahim, sembelih anakmu. Mana boleh difahami dengan akal? Nafsu, akal pun tak mampu, apalagi nafsu, pasti menolaknya. Tapi Ibrahim telah belajar daripada umur muda. Rupanya untuk menjadi hamba Allah ini, dalam arti yang kata yang sebenarnya, yakni inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman. Muslim. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Dah tak adalah. Apa yang dilakukan oleh Ibrahim, tidak ada sedikit pun yang menjadi habuan dirinya. Yang jadi habuan nafsunya sudah tidak ada. Semuanya. Sebab kalau katalah Ibrahim membeli anak tadi, apa kepentingan? Dia tak ada kepentingan diri. Untuk memuaskan diri sendiri tidak ada. Untuk mencari pujian orang jauh sekali. Malah dituduh gila adalah. Nak pecah rekod, rekod apa ke benda? Sembelih anak nak pecah rekod apa? Tak ada. Apa kepentingan yang akan habuan bagi dirinya? Tidak ada sama sekali. Tapi dia lakukan dengan sepenuh hati, semata-mata karena taatnya pada Allah. Zuhdu fi nafsi ini sangat tinggi, sangat-sangat tinggi. Tetapi belum yang tinggi. Kerana kata Ibnul Qayyim al-Jauziyah, yang tertinggi yakni zuhdu jami'i lidzalika kullih, yakni zuhud terhadap kelima-lima yang disebutkan di atas. Itu yang keenam. Yang keenam. Jadi zuhud terhadap kelima-lima yang disebutkan tadi. Baik, saya katakan tadi karena hanya 5 itu saja menurut pembagian, dan ada yang sifatnya fardu ain jamaah sekalian. Kemudian ada yang wajib atau yang sunat, kemudian ada yang semakin baik, semakin baik, semakin baik. Ya, paling tidak minimum sebelum kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, wajib setiap muslim mempunyai zuhud yang pertama. Zuhud terhadap benda yang haram. Tidak menyentuhnya, tidak mengamalkannya. Sebab kalau yang paling basic, yang paling wajib dan fardu ini pun kita gagal, ya jangan harap pada zuhud yang subuhat, zuhud yang fudu, jauh sekali lah. Jauh sekali. Zuhud pada haram hukumnya fardu ain. Mungkin untuk zuhud ketiga, keempat, kelima mungkin terlalu ideal untuk orang seperti kita. Ya tak apalah kalau tak mampu zuhud yang ketiga tadi, zuhud fil fudul, meninggalkan apa yang sebenarnya tidak perlu. Saya ubah istilahnya. Ya tak payahlah istilah zuhud mungkin terlalu tinggi. Gunalah istilah yakni
al-iqtisad fil ma'isyah. Dalam istilah agama yang lain, al-iqtisadu fil ma'isyah, makna sederhana dalam kehidupan. Kalau tidak boleh zuhud, minimum yang lain-lain tadi, al-iqtisad fil ma'isyah, sederhana dalam hidup. Dan kesederhanaan ini memang tidak sama ya, dia punya ukuran, dia punya batasan antara A, B, C, D tak sama lah. Al-iqtisad, sederhana. Ingat, sederhana ukurannya tak sama. A, B, C, D tak sama. Kalau seorang pemimpin umpamanya, pemimpin negara yang tugasnya berat, perlu pantas bergerak ke sana kemari, tanggung jawabnya tidak ringan ya, bila pergi ke mana-mana kemudian dikawal, tak boleh terperangkap dalam traffic jam, siapa yang lalu mesti ke tepi ya, sedolah. Itu sederhana, masih sederhana. Jangan pula ini tak adil ni, pemimpin nak ke mana-mana kena dikawal, kena di ini, semua kena ke tepi. Apa bezanya dengan saya? Ya, kalau orang seperti kita pun di macam tu, huru hara lah jamnya. Kita nak pergi ke Kajang, kita bukan ada jatah apa, tiba-tiba dikawal polis-polis, semua pun ke tepi. Hanya nak pergi Kajang, nak beli sate samurai saja. Ya, tak sederhana lah. Sate samurai itu sate Jepun, bukan sate Jawa. Kalau sate Jawa, sate samuri nama dia. Kalau Jepun, samurai. Tak sesuai lah. Ya memang begitulah kesederhanaan, mesti ada apa ni. Mereka perlu pantas bergerak, tanggung jawabnya berat. Jadi kalau mesti mengikuti dengan, oh susah lah. Kalau semua kena buat sendiri, susah lah. Sebab itu kena disediakan ni, pakaian disediakan, ni disediakan, beg ni, semua ni. Kalau semua buat sendiri, oh susah. Tapi kalau kita yang tak ada jawatan apa-apa, yang sebenarnya untuk urus di semua nak ya, kena di ini. Apa yang boleh kita buat, buat sendiri ya. Kalau setakat nak ambil baju, boleh ambil sendiri. Latih begitu. Kalau nak pakai baju, boleh pakai sendiri, pakai sendiri. Nak ambil kasut, pakai sendiri. Nak makan, suap sendiri. Jangan nanti tolong ambilkan baju, tolong pakaikan, tolong mandikan, itu dah teruk. Tolong mandikan, tolong suapkan, itu mungkin dah malah orang tak sehat. Sederhana memang tak sama ukuran dia. Ukuran sederhana bagi saya, diri saya, dengan ukuran sederhana bagi Sultan Hasanul Bolkiah, ya tak sama lah. Mungkin baginda Sultan Bolkiah, mungkin ketika ia mengawinkan anaknya, reception seperti itu, ya mungkin sederhana bagi baginda. Tak semuanya, oh apa itu saya. Ya kita melihatnya orang yang tidak. Yang pasti yang punya diri mesti ada niat lillahi ta'ala, dan jangan ada niat untuk takafur. Minimum. Kalau tidak boleh zuhud yang selebihnya. Yang wajib zuhud terhadap yang haram, wajib. Dan syubuhat yang kuat syubuhatnya, hukumnya wajib, hukumnya fardu. Selebihnya itu afdaliyah, ada yang sunnah, sebab tidak mudah. Untuk orang seperti kita, saya mungkin terlalu tinggi. Kalau terlalu tinggi, guna istilah yang lain, al-iqtisad fil ma'isyah, sederhana dalam kehidupan, sederhana dalam kehidupan. Dan ini amat-amat digalakkan, amat-amat digalakkan. Saya masih ingat jamaah sekalian, dan jamaah pun tentu masih ingat juga, bila masuk bulan Rajab biasanya sarahan di mana-mana tajuknya Isra Mi'raj. Dan satu di antara hadis yang disampaikan, di samping hadis-hadis yang tidak ada, yang tidak jelas sumbernya, juga ada hadis yang sahih. Termasuk yang sahih yakni Nabi bersabda,
fa'attali'u ilal jannah wa wajadtu aktsara ahlihal fuqara. Lalu aku melihat atau diperlihatkan kepada syurga, dan aku dapati kebanyakan penghuninya orang-orang fakir. Hadis ini sering disalahartikan oleh setengah kita, sehingga seolah-olah kefakiran itu satu kelebihan. Bila orang tu fakir, maknanya pulang masuk surga lebih besar daripada orang kaya. Sehingga beruntunglah jadi orang fakir. Jadi kalau tengok orang fakir, nasihat dia jangan mengeluh, sebab fakir ni lebih cepat masuk surga. Sebenarnya bukan itu yang dimaksudkan. Fakir dia maksudnya zuhud ni lah ya, dimaksudkan fakir itu. Kurang fakir maknanya miskin, tidak banyak keperluan. Fakir di sini sebenarnya orang yang kaya. Pelik ya, fakir hakikatnya orang yang kaya. Kenapa begitu? Sebab fakir itu maknanya orang yang memerlukan. Hakikatnya orang yang memerlukan. Yang diperlukan hanya Allah Subhanahu wa taala sahaja. Dia fakir kepada Allah, bukan fakir kepada dunia. Kepada dunia dia perlu itu, perlu. Setelah dapat, saya katakan tadi, rupa-rupanya kurang pula keinginannya. Kebanyakan sahabat Nabi, kebanyakan, tidak semua, punya peluang untuk jadi orang kaya. Baca sirah sahabat. Kebanyakan, bukan semua ya, punya peluang untuk jadi orang kaya dan mampu hidup seperti layaknya orang yang banyak harta. Tetapi mereka memilih gaya hidup macam orang miskin, bukan kedekut. Kerana yang dilebih daripada keperluan tadi diberikan, sehingga Baitul Mal, Masya Allah, harta dia sangat banyak. Sangat banyak. Satu di antara yang dipraktikkan oleh Rasul, diajarkan dan diberikan oleh Rasul dan sahabatnya, al-ihsan. Satu di antara makna ihsan yang telah kita pelajari dalam bab infak, memberi lebih, mengambil kurang, itu ihsan. Memberi lebih, mengambil kurang, ihsan. Kita punya tanggungan hutang kepada kawan RM100. Tiba masa kita bayar RM100. Kita wajib bayar RM100 sama dengan kewajipan kita. Dia mendapatkan RM100 sama dengan hak dia. Itu namanya adil. Mana yang ihsan? Yang ihsan yakni kita hanya wajib bayar 100, tapi kita bagi dia RM120. Kita bagi lebih daripada yang menjadi tanggungan kita. Kita mengamalkan ihsan. Kalau orang tadi ingin mengamalkan ihsan, dia sebenarnya boleh ambil 100. Kata itu adil. Dia nak ihsan juga, maka diambilnya RM80. Maka ketika ada pembayaran hutang RM100, masa itu ada RM40. Tak ada siapa yang mau. Saya tak nak, orang itu pun tak nak. Lalu kemana larinya 40 ini? Baitul Mal. Beli barang, harga dia berapa? RM10. Kalau saya bayar 10, saya adil. Penjual terima 10, dia adil. Karena masing-masing ini cepat masuk surga, saya bayar lebih, RM12. Si penjual pun ingin masuk surga, dia tak nak terima 10, tak nak terima 12, nak terima 8 saja. Mengambil kurang, memberi lebih. Ada RM4, tak ada siapa yang mau. Ini di pasar malam depan masjid, bazar Ramadan depan masjid, daripada zuhur hingga maghrib. Kalau setiap orang akadnya sebenarnya ihsan, di malam itu tanpa ada kotak amal tu penuh. Sekali penuh, mana ni nak hantar ni? Hantar ke masjid. Sebab tak ada siapa orang nak. Sekelip mata orang Islam, maksudnya Islam jadi kaya raya. Bukan orang Islam yang kaya, Islam kaya raya. Itulah cara dia. Di dalam apa sajalah rumah tangga, suami hanya berkewajiban ikut kadar kemampuannya
suami tadi berkewajipan bagi nafkah pada istrinya RM2.000. Isteri berhak mendapatkan RM2.000 karena kadar kemampuan suami RM2.000 sebulan. Suami tak nak jadi adil, dia nak ihsan, nak muhsin, dibaginya RM3.000. Padahal dia hanya berkewajipan RM2.000 tu. Istrinya pun nak cepat masuk juga, tak nak tertinggal oleh suaminya nanti. Walaupun dia boleh ambil RM2.000, dia ambil RM1.000 saja. Setiap bulan maknanya ada RM2.000. Kemana yang siapa yang nak? Tak nak, ya lebih harta dia. Apa saja. Karena mereka mengamalkan hidup seperti itu, jadi gaya hidup sahabat ini nampak macam orang miskin. Sebetulnya bukan orang miskin. Nabi orang kaya raya. Tetapi kerana yang dikeluarkan lebih banyak daripada yang diterima, kalau dapat 10 diberikannya 8, dapat 10 berinya 8, ya macam mana nak nampak gaya hidup orang kaya? Zuhud yang seperti itulah, fakir yang seperti itulah yang paling ramai nanti menjadi penghuni surga. Jadi bukan fakir karena tak ada harta, bukan fakir karena malas bekerja, bukan. Fakir karena zuhud dan qanaahnya, Jadi bila yang ada pun diberikan, apalagi yang jadi haknya pun diberikan, apalagi yang jadi hak orang lain, pasti tidak akan bergama untuk mengambilnya. Itulah orang fakir. Yang hakikatnya kaya, sebab dia tak perlukan kaya. Orang yang kaya kan orang yang tidak memerlukan. Tapi kalau masih nak, itu mana miskin lah tu. Kan? Nak, itu mana orang miskin. Main 10%, itu miskin tu. 10%. Untuk apa sih 10%? Itu miskin. Miskin. Itulah ya mas sekalian, tambahan saya tentang zuhud, yakni jenis-jenis zuhud yang dipesankan oleh Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Pesanan saya sendiri minimum, yakni yang pertama hukumnya wajib, fardu ain, zuhud terhadap benda yang haram, zuhud pada benda yang syubhat, yang kuat syubhatnya, wajib. Selepasnya itu bagi meningkatkan kualiti ubudiyah, makin tinggi diusahakan semampu kita. Wallahu a'lam. Yang pertama.